Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh teman-teman. Jumpa kembali di channel Agus Inara teman-teman ya. Pagi ini pukul 9 pagi lewat 10 teman-teman. Masih bisa kita masuk ke ruangan burung walet teman-teman untuk melihat bagaimana caranya memanen sarang burung walet yang sudah siap panen. Ya, untuk teman-teman yang sudah subscribe, kami ucapkan banyak-banyak terima kasih. Yang belum dan baru menemukan channel ini, kami mohon dukungannya untuk bisa subscribe supaya channel ini bisa sedikit berkembang ya teman-teman. Mari teman-teman kita langsung saja menuju ruangannya. Ruangannya ada di sebelah sana teman-teman. Menuju ruangannya ya. Kita buka dulu kuncinya. Iya teman-teman, inilah bagian dalam rumah burung walet. Nah, seperti itu. Teman-teman, yang putih-putih itu sarangnya. Ayo kita mulai saja teman-teman memanen supaya kita sama-sama tahu bagaimana cara memanen sarang burung walet yang sudah siap panen teman-teman ya.
Nah ini teman-teman, rezeki kali ini, rezeki dari sarang burung walet. Ucapan terima kasih bagi teman-teman yang sudah subscribe channel ini, dan bagi teman-teman yang belum subscribe kami mohon dukungannya dengan cara subscribe. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.